Dobry wieczór, albo dzień dobry, nie wiem, o wtory to pójdzie. Do tych godów, co po tej drugiej stronie tego szkła, pierwszy raz robimy takie spotkanie po Śląsku, o Śląsku przy Szolcetyju. Moim gościem będzie tutaj Peter Langer, szef, a właściwie lider taki ferajny, który się nazywał Śląsko Ferajna. Moje miano jest Peter, familię miano mam Langer, a Jerzek ze Śląski Ferajny. Peter, wiesz, mogę ci go dać chyba za jedno, ja? Bo się troszeczkę już znamy i mam do ciebie takie wartkie pytanie. Powiedz mi, czy ty ino po śląsku poradzisz? Słuchajcie, Leo, ja normalnie wszędzie godam po śląsku. Doma godamy też po niemiecku, bo to jest nasza Muttersprache, śląski i niemiecki. Wiadomo, poradza po polsku, bo łaził do polskiej szule. Po angielsku też poradza, bo we Welcie się dogodą, no to raczej nie ino śląskim poradza godać, nie? Roztomanitymi godkami też. Po czesku bych się też dogodał, bo to jest bardzo jakby podobno godka do śląskiej, no to tej godek trochę poradza. No dobra, Peter, powiedz teraz tak, no, wiesz, jak ty oceniasz to, że nikerzy o tej śląskiej godce godają, że to jest tako Elbersprache, takie godanie, rozumiesz, niepoważne i no wice idzie w tym sprawiać. Czy też uważasz, że na przykład, że po śląsku idzie o poważnych sprawach godać? Wiesz, przez te wszystkie lata według mnie było dużo złego arbeitu zrobionych w tym Richtungu, bo Ślązoków dużo się pokazywało, na przykład stary familok, Einfart, wykreklowany Einfart, różne tam takie abzdruki niefajne, w tym stał jakiś tam Ślązok, który godał dobrze po śląsku i tako jest ten. Zobaczcie na przykład Bercika, który stoi w Einfarcie i sprzedaje Rzymuły, nie? Jest taki, no wiesz, pokazywany takiego Ślązoka gorszego. Z drugiej zajty teraz nasi starzyki, nasze rodzice przy tym całym tej obtoczce taki nie, że Ślązok, wiesz, jak godo, to musi być ktoś gorszy dla nas, dla bajtli, zawsze go dali po polsku, nie godej, bo wiesz, jak będziesz miał problemy, nie będziesz się umiał wybić i mamy zakodyfikowane w głowach to. Chociaż ja uważam wręcz przeciwnie, godanie po śląsku to jest pokazanie, że właśnie się jest więcej wert, bo każda godka jest coś wert. Z drugiej zajty, że właśnie przez to, że jest tako jakby była nagonka, bo już tego nie ma, ta nagonka na nasza godka, że wiesz, jak godosz po śląsku to jest druga kategoria, godosz po śląsku, bo jest, nie wiem, jakiś folsdość. Do dzisiaj politykery używają takiego określenia, że my są wysztekowaną opcją. Dlatego jest to pokazywane z jednej zajty, takie my mamy nawet zakodowane, przez ta całą było polityka i ten cały system, który był przy tym, chociaż wydaje mi się, zdomi się, że to się wszystko idzie w lepszy Richtung teraz. Dobra, Peter, ale teraz jeszcze jedna rzecz. Ty jesteś liderem Śląskiej Ferajny. Powiedz no, co richtig to jest, bo wiesz, o autonomii to tam prawie każdy tutaj na Śląsku słyszał, o jakichś innych stowarzyszeniach można też, ale to już może kogo innego z jakiego stowarzyszenia tutaj zaprasza, z jakiej innej ferajny, ale ta ferajna Śląsko, co to jest? Po co to jest? Na co to jest? Wiesz, wiecie, słuchajcie, Leon, jest to coś takiego, jest to jedno ze stowarzyszeń, które ma promować Śląsko-Gotka. Nie chcemy się zajmować polityką, chcemy się zajmować promowania i że ludzie nie mieli gańba godać po śląsku. Z jednych z takich rzeczy, co my robimy, to robimy konkursy monologów i widzów. I dajemy taki sztrych pod tym, że to jest godka, nie gwara. Nie używamy coś takiego, że konkursy gwary i no śląskie godki. Mogę powiedzieć nawet, że robimy teraz już 4. konkurs śląskich monologów, co będzie patronatem Marek Plura. I jest to taką, jakby powiedzieć, jakąś przeciwwagą do tych konkursów, które dają, że jest gwara. My podkreślamy, że to ma być śląsko-gotka. To jest jeden z celów. Z drugich celów to jest uznania nas za grupę etniczną. Podkreślenie właśnie
tego, że mamy zoca sztolc, że my są Ślązoki. I my robimy taki arbeit od zola. My się nie chcemy zajmować polityką, robimy uświadomienie, być tym sztolc zoca, że się jest Ślązokiem. To jest nasza ta robota. Dojść do małych bajtli i im to uświadomić, dlatego dużo robimy, mamy taki dom śląski ferajny, kaj robimy taką małą szulę my otwarli do środki gotki. I tam landujemy małych bajtli i osprawiamy go domy po śląsku. Dobra, to teraz jak już padał o Marku Plurze też dużo ludzi słyszało. Jest on politykiem ze Platformy. Co byś padał, rozumiesz, na to, co on robi? Jak to widzisz, jak ci się to widzi, ta jego robota w tym polskim parlamencie jako posła ze Śląska? Powiem tak, no należy do jakiejś tam partii. Ja osobiście, kiero to partia, czy to jest dobro, czy zło, to nie będę się wypowiadał. Bo dla mnie te partie mają wszyscy jakieś tam swój cele, ale powiem tyle. Przed Markiem Plurą, posłem, mogę powiedzieć tak po naszemu, to jest nasz chłop, który w polskim Sejmie kaj chce wprowadzić demokrację, kaj chce pokazać demokrację Ślązoków, tam jest taki wielki szaberplac. Tam jest Geschäft. Ten nasz chłop łazi tam i prosi direkt tych politykerów, żeby uznać Ślązoków. Przy końcowym końcowym spisie, kaj Ślązoki powiedzieli, że 150 000 godo po śląsku, kaj 400 000 Ślązoków powiedziało, że nie są Niemcami, nie Polakami, ino Ślązokami. On chce pokazać, uznajcie tych chłopów. Miejcie zoca do nich. To są obywatele też tego kraju. A tam jest Geschäft. Jak może jakoś partio i ludzie, którzy są, te politykery ze Śląska, być przeciwny temu, co on chce. On chce, żeby nasza gotka nie wymarła, żeby nasze bajtle, nasze pokolenia kiedyś, bo będzie szluz z tym. Jeśli nasza gotka nie trafi do szulów, to będzie szluz z naszą gotką. I powiem tyle. Dla mnie to jest nasz chłop, typowo po śląsku powiem nasz chłop, co przed nim trzeba hood up. Ja mam podobne takie bo kiedyś z Markiem Plurą byłem w Opolu na spotkaniu z Radą Europy. I teraz chciałbym się spytać, czy tyś to tak odbierasz. I tam my się pytali tych z Rady Europy, czemu i skarżyliśmy się na Sejm Polski, że nie chce tej gotki śląskiej uznać. I tam ten jeden z tej Rady Europy padł tak. Czy wy wiecie, czym się różni język od dialektu czy gwary? No my padali, no my nie są jakieś tam specjalisty, nie? A on padł, to jest lang proste. Za językiem stoi flota, czołgi, armia, a za gwarą stoją ino ludzie i ich serca. Za dialektem tak samo. Więc jak jest armia, jest flota, jest strach Sejmu, to wtedy być może, że tutaj może rekt, że dopóki na Śląsku nie będzie takiej siły, która będzie się przekładało na to, że ludzie nie będą głosowali na tych posłów, którzy są przeciw śląskiej gotce, to można wtedy te śląskie posły będą za tą śląską gotką. Czy możemy to tak spuentować na dzisiaj? Ja ci bych powiedział, no właśnie czasami jak na ta patrza, na ta ala demokrację, bo już mogę tak to powiedzieć, z jednej zajty kaszebów się godo, że mają swoja gotka, wszyscy godają a naszą gotka nie chcą uznać. To jest właśnie ta polityka, nie? To robią, bo politykery, no jest tu tyle fol, że trzeba od nich tych sztymów. I oni no przy welungach zawsze dawają obiecanki, a jak potem przyjdzie po welungu, to zaś ono zapominają. Dlatego przy welungach nie robimy tu jak to się padło, ale powinniśmy pamiętać, kto jest za nami, a kto jest przeciwko nam. To na tym byśmy dzisiaj skończyli ta gotka przy szolce tyju. Dopijemy się tutaj łoba, a wam życzę miłego dnia i spokojnych dni aż do następnego welungu. Dziękuję. To już by było na dzisiaj wszystko.